MIO-mut saaffiginnittartut ukiut tallimat ingerlaneranni marloriaatinngorput. Tamanna innuttaasut ilisimasaqarnerulernerannik, saaffissaaleqinerannik pisortallu arriippallaamik sullissinerannik ilaatigut peqquteqartoq meeqqat illersuisuata oqaatigaa. Meeqqanulli ikiorsiinissamut inatsisip nunatsinni malinneqarnissaanut annertoorujussuarmik iliuuseqartoqartariaqartoq saaffiginnittartorpassuit aamma takutippaat. Nalunngilara iliuuseqarniartoqartoq kommunini aamma nalunngilara assersuutigalugu Danmarkiminngaanniit allaat ikiortilluta taanna suliaq ingerlasoq. Kisianni uppernarseqqiinnarpara suli amigaateqarpugut. Suli kivissinnaanngilarput. Sisamanngornermi Qanorooq qulequtarisatta saniatigut allanik aamma nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarpulli aallarniutigissavarput. Innuttaasut meeqqat illersuisuanut saaffiginnittartut ukiut tallimat ingerlaneranni marloriaatinngortut meeqqat pisinnaatitaaffiinik sullissiviup MIO-p innuttaasut saaffiginnissutaanik nalunaarsuineranit saqqummiussamit nutaami ullumi saqqummertumi ersersinneqarpoq. Nunatsinni innuttaasut 598 MIO-mut 2020-mi saaffiginnissimapput. Saaffiginnittut 2016-imili nalunaarsorneqartalermata marloriaatinngortut MIO-p innuttaasut 2020-mi saaffiginnissutaat pillugit nalunaarusiaani aallarniutaavoq. Tassami 2016-imi saaffiginnissutit 288-iupput, 2017-imiillu 2019 tikillugu ukiumut 400-t 500-llu akornanni saaffiginnittarput. Saaffiginnittartullu amerliartuinnarneranut ilisimasaqaleraluttuinnarneq ilaatigut peqqutaasoq meeqqat illersuisuata oqaatigaa. Inuit qaammaasaqarnerugaluttuinnaramik aamma meeqqat atugarliortut ilaqutariillu atugarliortut aamma pisinnaatitaaffeqartut ikiorserneqarnissaminnik. Taamaammat aamma tupinnanngilaq inuit qisuariartut amerlasarmata. Meeqqanut ikiorsiinissamut inatsisip malinneqarnerunissaa saaffiginnittut taama amerlatiginerata takutikkaa MIO-p nalunaarusiaani inerniliunneqarpoq. Meeqqat tamarmik maani nunatsinni ikiorserneqarsinnaanngillat suli. Meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge MIO-p nalunaarusiaata saqqummiunneqarnerani taama oqarpoq. Nammineq tusarnaarlugit ilaqutariit innuttaasut. MIO-p ukioq 2020-mut innuttaasut saaffiginnissutaat pillugit nalunaarusiaa 28-nik quppernilik ullumi saqqummerpoq. Saaffiginnittartullu 598 ilaat sakkortusarput. Niviarsiaqqamut angajuusoq MIO-mut saaffiginnippoq. Nukkani kinguaassiuutitigut innarligaasoq pillugu oqaluttuarluni. Angajuusoq oqaluttuarpoq pisimasumik nalunaarutiginninnermik kingorna suliaq arriitsuararsuarmik ingerlasimasoq. Illersuisup saaffiginnissut assersuutitut atuagaa saaffiginnittorpassuit ilagiinnarpaat. Innuttaasummi ikioqqullutik saaffiginnittartut amerlanersaat kommunit ikiuinerisa arriippallaarnerannut tunngassuteqartarput. Uanilu saaffiginnissummi niviarsiaraq ikioqqusoq tuaviortumik ikiorserneqarsimanngilaq. Taamaattoqarneralu kinguneqakkajuttoq nalunaarusiami ilaatigut ersersinneqarpoq. Sapaatip akunnerata naanera taanna artornaqaaq, annaavarput, imminut toqorpoq. Meeqqammi suliat arriippallaamik suliarineqarnerisa suliarineqannginnerisaluunniit kingunerisaannik pisariaqartitaminnik ikiorneqanngitsoorlutillu taperserneqanngitsoortarput. Pisariaqartitsilluinnarpoq innuttaasut saaffissaqarnissaminnut, maannakkut saaffissat naammanngillat. MIO-mummi nunamit tamarmit saaffiginnittoqartarpoq. Isumaqarpunga taama annertuut tikisumik saaffiginnittoqartarnera aamma takussutissaasoq inuit saaffissaaleqipput, taavalu aamma saaffiginnikkaluaraangamik sullissineq suli aaqqitassarujorujussuusoq. Kingunerisarpara meeqqat ilaqutariit inuusuttullu ikiorserneqannginnerannik. Kommunillu suliassaanut tunngasut kisimik MIO-mut saaffiginnissutaaneq ajorput. Angajoqqaat oqartussaassuseqarnermut tunngasut aamma saaffiginnittartut amerliartortoorujussuupput. Tassa angajoqqaat avittartut immaqaluunniit qimassimasut meeqqisinnaatitaaffiinik arlaatigut unioqqutitsisoqarnerani misigisut. Taakku amerlasoorujussuit aamma saaffiginnittarput. Taavalu angerlarsimaffinni atuarfinnilu allatigullu aamma timikkut tarnikkullu persuttaanermut tunngasut initoorujussuupput. Taavalu taanna aamma kinguaassiuutitigut killissamik imaattoq qaangiiffigitissimasut. Aviaja E. Lynge meeqqat illersuisuattut ukiuni arfinilinni atuuffeqareerpoq. Suleqatinilu peqatigalugit nuna tamakkerlugu angalasaramik paasisatik saaffiginnissutaasartullu aallaavigalugit kommuninut namminersorlutillu oqartussanut siunnersuillutik aaqqiissutissanik ukiuni arlalinngortuni innersuussuteqartarpoq. Meeqqanulli ikiorsiinissamut inatsit nunatsinni malinneqarnissaanut annertoorujussuarmik iliuuseqartoqartariaqartoq nalunaarusiornermini erseqqissarpaa. Nalunngilara iliuuseqarniartoqartoq kommunini aamma nalunngilara assersuutigalugu Danmarkiminngaanniit allaat ikiortilluta taanna suliaq ingerlasoq. Kisianni uppernarseqqiinnarpara suli amigaateqarpugut. Suli kivissinnaanngilarput. Ukiut tamaviisa kisitsisillu qaffakkiartuinnartut nassuerutigisariaqarparput ilumoortumik meeqqat tamarmik nunatsinni ikiorserneqarsinnaanngillat suli. Namminersorlutik Oqartussanut kommuninullu inassuteqaatit MIO-p nalunaarusiaani ilaapput. MIO-mullu saaffiginnissutit pillugit nalunaarsuinerit MIO-p nittartagaani mio.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Peter Olsen Inatsisartunut ilaasortamit Siumumeersumit Doris J. Jensenimit ippassaq oqallinnermi naveersippoq. Inatsisartummi Aasianni GUX-imut akornutaanngitsumik Ilulissani GUX-eqalernissaanik misissuisoqarnissaa pillugu ippassaq oqallimmata illuatungiliuttut naalakkersuisorlu assortuupput. Partiit tamarmik misissuisoqarnissaa ataatsimiititaliamut ingerlateqqinneqassasoq akuersaaraat ilinniartitaanermut naalakkersuisup siunnersuut itigartinneqartariaqarsoraa. Pilersinneqassappallu Inatsisartut halv milliard koruunit tungaanut namminneq nassaarissagaat oqaatigalugu. Taama oqaaseqarnera illuatungiliuttunit arlariinnit sakkortuumik isornartorsiorneqarpoq. Naalakkersuisullu oqaaseqarnerani Inatsisartut oqallinneranni aqutsisoq arlaleriarluni unitsitseriaraluartarpoq. Naak oqallinneq sakkortusigaluartoq tatiginnikkunnaarnermik taasititsisoqanngilaq. Coronavirusimik tunillatsissimasut nutaat 16-it ullup ataatsip ingerlanerani paasineqartut nunatsinni nakorsaaneqarfiup nalunaarutigaa. Nuummi inuit qulit tunillatsissimasut paasineqarput. Sisimiuni sisamat Ilulissanilu marluk coronaviruseqartut misissuinermit paasineqarlutik. Nuummi tunillatsissimasut ilaat sumit tunillatsissimanerat ilisimaneqanngilaq. Tunillatsissimasullu ilaat atuarfimmiillutillu paaqqinnittarfimmiissimammata illoqarfimmi tuniluuttoqarsinnaasoq nakorsaaneqarfiup allaaseraa. Sisimiuni tunillatsittut ilaat atuarfimmi tunillatsissimasunut aamma attaveqarsimapput. Ilulissanilu tunillatsittut nutaat marluk nunatta avataaneersuni tunillatsissimanngikkunik Ilulissaniinnerminni tunillatsissimasinnaasut nakorsaaneqarfiup ilanngullugu nalunaarutigaa. Kangerlummiut nunarput tamakkerlugu unammisitsinermi ajugaapput. Qeqertarsuummi nunaqarfituaa aqqanilinnik innuttaasoqartoq uuliamut puukunik KNI A/S-ip katersititsilluni unammisitsinerani inuttussuseq malillugu utertitsinerpaajupput. Uuliamut puukut 172 utertinneqarneri ajugaassutaavoq. Ajugaanerlu nalliussiniarlugu nunaqarfimmi sapaatip akunnera kingulleq kaffillernersaarsuaqarpoq. Uuliamut puukoq Texacomeersoq ataaseq utertikkaanni 3 koruuninnassuteqartarpoq. Uuliamulli puukut tamarmik utertinneqarsinnaasut KNI A/S-imiit nalunaarutigaat. Aallaasip eqittagaani parnaarsaateqartalernissamik Folketingimi ilaasortap Inuit Ataqatigiinneersup Aaja Chemnitz Larsenip siunnersuuteqarnera nunatsinni partiinit assigiinngitsunik isummerfigineqarpoq. Ilaasi isumaqatigaat ilaasali apeqquserlugu. Aallaasinik aallartoornerit imminullu toqunneq pinaveersaartinniarlugu aallaasit eqittaataasa parnaarsaateqartalernissaanik siunnersuuteqarneq Demokraatit eqqartueqataaffigerusuppaat. Pingaartumik inuusuttut meeqqallu akornanni ajutoornerit, aallartoornerit, pisartut amerlatsikkiartortullu. Taamaammat una eqittaataani parnaarsaatilernissaa eqqartorneqarsinnaasutut isumaqarpugut. Taanna soorunami tamatta akornatsinni eqqartoqqaarlugu iliuuseqarfigisinnaaneqarnissaa takorloorsinnaavara. Aallaasilli eqittagaani parnaarsaateqartitsisalernissaq Atassutip apeqquserpaa. Taanna aallaasaarniat eqqarsaatigissaanut takutikkamiuk qinneriaammilluunniit allaat tuugallalaaginnarlugu katatsinneqaannariaaseq, taamaammat isumannaallisaanermut imaluunniit pinaveersaartitsinissamut assigiinngitsunut qaammarsaanerunissamut immaqa oqaloqataanissaq pitsaaneruvoq tassani parnaartuinissaninnga. Naleqqameersoq Immanuel Nuku arfineq-marlunnik ukioqarluni piniarsinnaalernissaminut aallaammik atuisinnaalernissaminut ilinniartinneqarsimalluni nassuiaavoq. Parnaarsaateqaqqusaalernissamulli tapersersuinerlutik tapersersuinnginnerlutilluunniit akisinnaanngilaa. Folketingimit tamanna suliarineqassanngilaq. Naleqqamit tamanna naqissuserparput. Uagut nammineq oqartussaaffillu taanna angerlaateriarlugu suliarissuarput, innuttaasut qanoq aatsugaaqqaarusunnersut taakku tusarniaqqaartussaavagut. Qanorlu periusissami suliaqarusunnersut tassaapput taakku innuttaasut aalajangiisussat. Meeqqat 12-ileereersimasut aallaaseqarnissaat nunatsinni akuerisaavoq. 16-inilli ukioqalereersimasut aallaaseqartalernissaat politiit innersuussutigaat. Atassutip siulittaasua Aqqalu C. Jeremiassen 12-inik ukioqarluni aallaasitaarnermi kingorna piniaqataasarsimalluni aamma oqaluttuarpoq. Taannalu isumaqarpoq ukiut killigititaasut imaaliallaannarlugit allanngortikkuminaatut. Taamanna eqqussissagaanni sungiussititsiartuaqqaarnissaq pisariaqartussaassooq, arriitsumik eqqukkiartuaarneqarsinnaanera, immaqa ukioq qaffatsikkiartuaarneqarnera ukiumi ukiumut imaluunniit allatut aaqqissuussinikkut taakkua aaqqiissuteqarfigineqarsinnaapput. Demokraatilli 16-ileereersimasut kisimik aallaaseqartalersinnaanissaanik politiit innersuussinerat isumaqatiginngilaat. Isumaqarpunga ileqquusut nunatsinni kulturitsinnullu ima pingaaruteqartigisoq. Taamatut killilersoraluarutsigu innarsissasoq. Taavalu akisussaaffik annerpaarpaarpaa aallaasinik piginnittuniinnera, angajoqqaaniinnera suli attapparput. Taamaammat isumaqatiginngilarput ukiut killerititaasut maannakkut 12-inninngaanniit 16-inik nuutsinneqarnissaa. Aallaat pillugu inatsit danskit naalagaaffiannit akisussaaffigineqarpoq. Inatsisillu allanngortinneqarnissaa ilaatigut 12-ileereersimasut aallaaseqarsinnaatitaanerat pillugu 2019-imi tusarniaassutigineqarmat KNAPK, politiit, kommunit kiisalu aalisarnermut piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisoqarfik ilaatigut akissuteqarput, tusarniaanerulli kingorna allanngortitsisoqarnikuunngilaq. Talibanit aggustimi Afghanistanimik tiguareersullu nunami aningaasaqarneq ajortuinnartumik inissisimavoq ajutusooriaannaallunilu. Tamatuma saniatigut innuttaasorpassuit ikiorneqarnissamik pisariaqartitsipput. Afghanistanillu aningaasaqarnera 30 procentimik 2021-mi ajorseriassasoq nunat siuarsagassat taarsigassarsiniartarfiata IMF-ip nalunaarusiamini siulittuutigaa. Pisortani sulisut soorlu ilinniartitsisut, peqqissaasut nakorsallu qaammatini arlalinni akissarsisinnaasimanngilat. Taakkualu ilaqutaasa maanna Afghanistanimit nuussimasut aningaasanik nassitsivigisinnaanngilaat. Afghanistanimi navimmatsisimanartumik inissisimaneq peqqutigalugu nunarsuarmi nunat pisuunerpaat 20-t G20-mik taaneqartartut sapaatip akunnera kingulleq ataatsimiigasuarput. EU-kommissionillu siulittaasuata Ursula von der Leyenip 1 milliard euronik ikiuiniarnermut tapiissuteqarusulluni nalunaarutigaa. Ikiorsiissutigineqarniartut ikiuiniaqatigiit aqqutigalugit agguaanneqassallutik. Nunarsuarmi qaqqat innermik anitsisartut anitsigajunnersaasa ilaat Japanimiittoq Mount Aso innermik anitsilluni ippassaq aallartippoq. Qaqqaq 1595 meterisut portutigisoq takornariarneqarluartartuuvoq. takusinnaasatsitullu annertoorujussuarmik anitsivoq. Taamaattumik anitsisoq inuit qanillinaveersaassagaat oqartussat kaammattuutigaat. Inuit 16-it qaqqamut ippassaq majuarsimasut ajoratik apuussimasut aamma nalunaarutigineqarpoq. Kujataani savaatillit Neqi A/S-imut ingerlateqqitassanik savarniaqqammerput. Savaaqqanik savanillu toqoraaneq sapaatip akunnerata tulliani aamma naammassineqassaaq. Ukioq manna savaaqqat nioqqutissiaarineqartut agguaqatigiissitsinikkut ukiut siuliinut sanilliullugit oqimaannerunerat maluginiarneqarpoq. Savaatillit Neqi A/S-illu tunisassiorfianeersut naammagisimaarinnippput. Savaatillit peqatigiiffiat SPS aasap ingerlanerani ataatsimeersuarmat siulittaasunngortoq Elna Jensen ilaquttanilu savaateqarfimmi uani Narsarsuup ungasinngisaani sillisini savaateqarput. Ukioq mannalu savarniarnerminnik naammagisimaarinnippoq. Ingerlalluaqqaaq ajorpallaanngilaq aamma ilimagisaminngaanniit oqimaannerorrakkami savaaqqat. Siorna savaaqqat 19.000-ingajaat toqorarneqarput. Ukioq manna aamma taamak amerlassuseqassangatinneqarput. Ukioq mannalu savaaqqat oqimaannerupput. Agguaqatigiissitsinikkut 15 kiilup missaanniittaraluartut ukioq manna kiilup affaanik oqimaannerusut Neqi A/S-ip nersutinik toqoraaviani teknikkimut pisortaq Viggo Djurhuus oqarpoq. Sooq taamaattoqarnersoq savaatillit peqatigiiffiani siulittaasup nassuiaatissaqartippaa. Siallingaatsiaraluarpoq. Kisianni siorna nillerlunilu pigami ukioq manna kiannerulaarami ilimanarpoq aamma patsisaasimassasoq. Savaateqarfiit massakkut 38-upput, savat piaqqiortut amerlassusaat assigiinngisitaarlutik. Sillisini savaatillit 635-nik piaqqiortuuteqarput, ukioq mannalu 970-inik savaarannassimallugit. Taakkunannga 750-it Narsamut Neqi A/S-imukaanneqarput. Piaqqiortuutiminnimmi amerlisaaniarput. Piaqqiortuuteqarneq annertusiartornerani savaaqqat aamma amerlatsissinnaaneri toqoraaviliartut marlulingajussusia aamma qaffatsikkiartorsinnaagaanni pitsanngoriartortussaassooq. Amerlisaarusuttut amerlapput. Taamaammat aamma kisitsisit appalaarnikuupput toqoraavimmi nassiussornissaannut unitsitserusukkami piaqqiortuutiminnik. Ingerlagunarpugut. Ukioq manna savaaralerineq Neqi A/S-imiit aamma naammagisimaarneqarpoq. Ukioq manna ingerlanerput ajunngitsorujussuarmik ingerlavoq. Taava tassa naammagisimaarpakka soorunami ukiut siuliani oqinnerusutut ikkami toqoraaneq. Atortorissaarutitaarsimappummi. Savaaqqanik amiiaavittarnikuugatta maskiinamik soorlu siornatigut nukersungaatsiarlutik amiiaasaraluarlutik. Ukioq manna nukersinnginnerali amiiaapput. Pissaalu savaaqqat amiiaat peertaramik maskiina atorlugu. Savaaqqanik toqoraanerup nalaani Neqi A/S 80-it missaanik sulisoqarpoq. Nioqqutissiorneq aallartippat 30-nik ikinnerulissallutik. Savaatillit savarniareeramik suliassat allat tullinnguuttut aamma utaqqipput. Ilai anaajaapput Savinaani. Taavalu aamma Savinaa piareersassooq erniinnaq savat angerlaassuuttussaagamik. Savaaqqat Neqi A/S-imi toqorarneqartut saniatigut savat 1200, tuttut 300, nersussuillu 58 aamma nioqqutissiarineqassapput. Uaguttaaq aamma aqagu nutaarsiassioqqissaagut. Tungaanut nutaarsiassat nittartakkatsinni knr.gl-imi Radioavisinilu malinnaavigisinnaavasi. Unnussiorluarisi.